Hello guys, hai lam sapiro narunga tesiani katal video wo hingke tini hingka ke nobami ni din tam hingka ke Durga Puja ni second din khata hingka ke tabo hingke chong astobolo thana naitango bono to je sinine boro to sinikana ni logi sabotang hingke ani video no poilani sengme pathak jora naitongdi seng tini boro thana boro thanya norokno phunuknai sangke tabo okhor gana nokni okhor ka tabo gari naisikhlai tongo gari naisikhlai tongo gari bo tom rok tamokhe puja ni somoy o reserve yakha thayabla kaini bagui tabo finally mangkha tom boyes record se khaima risu tamo hingka ke yango asuk je kechik joto saimano gan rok rijak to copyright kalainai haini bagui tabo hingke chong bot tola o thang tongo puila bot tola thanginai astobolo thanaita haini bagui thang tongo astobolo aske je borok bangkha guys norok pora naitoni ani video no poilani pathak jora tabo youtube bwsao haini bagui khorang tamo hai tongo voice record se khaima risu gan rok tongo goba pora haino gan rok box rok haini se dum keba voice record khaima rikha ta hingke naitoni norani video no poilani simi paithak jora tabuk chong bot tola o thangui tongo puila bot tola thana aboni pore boro thangjaknai naitoni norani video no poilani simi paithak jora totor tamo hai tohani daily no voice record khaibra kom haino problem wngwani hingke tabuk chong khe tom ni okhor himui tongo tamo hingka khe yang bo gari parma wngya haini bagui nai himui tongo taka boi bo kwbangma himui tongo hingke naidi ani mukhang to pura halka risuga hima gari bora bo aske je dam kisa jaga thangkhana pura dam tamo sanai o tiki malia dam dom riksha se kawai manasu tamo hingka khe himui tongmaya bolai riksha o haini bagui nai bwsali himna ba hingke borok bo kwbangma hingke haino gari bora dam fano ma kakhata gari bora dam wngmani karon hingke tamo hingke traffic ma wngla haini bagui nai bo guri ma thangmo aboni bagui nai gari bora pura dam wngkha ta tabo hingke chong riksha kawi oko astobolo thang tongo tamo hingka khe aro nai chong phainai himnai borok aro phaijak hingkeba chuno phairihing sa wngkhe chong aro puila thangnai borok emalani naidi borok aske je bango finally astobolo sopaikha aske je borok bangkha astobolo pore himna aboni lama kwrwui guys nainaikrwi norok pura aske je borok bangkha sabsabo miya astobolo puja nainai paijak commentkhe sari borok bangmani naikhe oro nakatula rok bo choli tongo sita no tamo sanai haini borok bagai himna bani se lama kwrwikha kurmo tosi video khlaisi o ang norokno bo phunuknani hinui nainaikari guys borok bangmani angto nakatula kaiya haifano thangkha ta oro borok mar khe kwbang hingkeba naikhe pura naithok tongkha o jaga mar kheno hingke yang o hingka khe mwtai mondir sita naisingkhe borok nugui mwlang se jai tongsigo kuna kaksa phaiye se bwsaima tongkhaisigo pura tamo sanaite borok bangmani hingkeba yang bo khe sida yang waisa chinglaima tongsigo chwng haino bui kwrwui jaga se siring khe bwchawi se video khaima tongsigo tamo hingke bui tongma jaga to himna bani se lama kwrwui pura tekisa hingke bokhorong himoi se klainai hingkeba haini bagui borok kwrwui jaga bwchawi tabuk kuna tei tep thang tongo chong mwtai mondir o thana bagui.
Oke tabo ga mondir bwskango sabaikasa hapono habui ko tamoni khe borok je asuk je borok bango pore himnani kitsa phano lama je kwrwui orole tamo Lal Bahadur o thangfru aro tebo Lal Bahadur ni mondiro aro tebo kitsa phano pura sita borok pura mushroom hai sing tongso pura bangmani haji pura mere bangmani umate tamo sanai sira je phaijak to borok saimane borok bangmani এমনি দিনও ফানো যে বাঙ্গু আসতো বল রগ অঙ্কেতে তা পূজান দিন তা বাঙে তংস না হিনো ই করাই দি ফাইনালি মন্দির সবাইকে মন্দির বসকাঙ্গ নাইদি মারকে নাইথকারনি মন্দির সোনাইদি মন্দির ni লোক বাহাইকে নাইথক তো অবশ্যই পুরা কিচা ফানো বিসিঙাव थांना bagै लामा किचा फानो गोरै पुरा तिताम सानाय पुरा किचा फानो लामा गोरै नाइदि नर्थ नुगुनो माखना borok bangmani sida sing tongso sida borok bangmani sida bisingni matai no kisa video khaina himani je sida borok beser sida haino usigi se mapaisi o iko naidi o bisingni matai borok aske je kwbang bwskang thana kuno lama kwrwi ganaidi oro wngka khe nagadula choli tongo tabo wngkha chwng okhorui phaika tamo wngka khe ah bisingo tongka khe ang pura fit wngoi thanai hingke mo tabuk chwng chaganai ang bo waisa pono chaya khobla haini bagui chainainani hinui chwng paika tamo se kaisa mane ekta glass ta 50 rupees maro ses moga amra sang tongo sana bagai nai singi tongo oro bo online payment singi anle cash bo rang kwrwi hingke ba online bo rang kwrwi hapono 100 200 panta online se nai tabu nakha tabuk sanai pura ang pura first time chai tongo pura bokhe dik kwlwisa tamo hine sida yang nai bukhuk de hogo phai tongo biri nongma haike sida bokhe chai rikha thaske no chai nakha buk naiju tabuk sida bukhuk de hogo tongfung tongo abo kuno test bo kwrwi kuno aram bo nangyasi chai paikha khe tamo bwslai se o chwngdui nangma hai sida kisa kungma hai tamo hai ma tongo thop thokya kuno bo ya abo haiji rang magna sai haibaso chajai ni chaini abo so guys sabo sa comment ke sari kisa phano thokya pura thokya tamo sanai ta haisi abo thokya sai rang magana 50 taka sai rang magana sai chajak abo hai hogo se tufung thokya no yani bisingo 3ta ta 4ta tamo biscuit hai apsi thokya ma bono se rang magana kai chawi jona khaksa baglai chanai chwng tamo thokya mo se hingke guys mo hingke tabuk chwng wngko Lal Bahadur o thana phaimani lama o mwtai nugui rikha mani bisingo bo pura mwtai tong mondir phano eko guriwui tongo guriwui hingke borok bangmano aske je borok bangkha pura tamo sanai pura hamnani lama phano kwrwui hingke ang bo baire tongtwtwi kisa tete zoom khai phano video khaina naidi eko no nugui mankha borok bangmani tabo wngkha chwng Lal Bahadur o thangui tongo phaimani se riksa kaui phaimase lama dai kheno okhorui rikha sira tamo sanai lama pura borok bangmani khe thangui manya haini bagui chwng tabo himui thang tongo o bisingo nong bisingo thang phano nai tongdi noro aske je borok bangkha oro tamo sanai pura borok bangmani khobar to tasari oro mane cherrai bwsarok hingke kwmak kha tei naitugui se mangla aske je borok bango borokni khobar to sai se lab kwrwui o jaga tabo wngkha chwng eko gate o sobaikha o gate o nainai rwo borok bang hingke video khlai tongo chwng he china kona se himui ma tongo chwng pura mane chwng kwcharo se himya chwng pura kona se himui ma tongso anile pura aske je hal behal kharab wngka ani pura.
বক্রমি মানে ইয়াও লাইটিং বনাইকে বাহাগে জানি রিজা নাইগে ইয়ার ফাইনাল মন্দির সবাই মাসে মন্দির থাকমালি এগো অটো মিছি নকশু কিছু তো ভিডিও খাইতে ফিকে তাই তো নকলি আরনি আজকে যে বড় বাংখা তাই তাম সানাই ফিরক মা চাও তা ফিরক গই বড় করে জায়গা ফাইছি কিসা ঠান্ডা নই মানা ফাইছিবো পুদিনা বাই ওগো অরেঞ্জ জানো kaisa naka abo nungoi si kisa bukha santing chu hai ka pura fitching na jaga ke tabo hingka ke chung abo jano kaisa nawui nai nogo thangsi nai tebo sele naisi nai orte kisa to haka bokrok phare thanai ani pura te tamo khaini ba bokrok bo sajuk angka ba tabo ke chung nogo thangui tongo botolo sabai ge himui botolo thang himui tongo tamo ke chung angor kok sajak pura thas ke obose tamo ke gan rok tongmula haini bagui nai boys rok khaimar ke nai di chung tini ase mela o thangmani ta puja thangmani o puisa dajaknai bag kaisa no paina o chung jono kaisa kete jono juice kaisa sidano borok bangmani keba kuno phan chaimali angke horbo thukapra 11টা baji tongka noko phaise online te zomato o order buise tabu chalai monile se chalai dong khobile pras ke je thasung suka mamoni sukapra de momo chalai no tini thusine thangpro to maisa ja haibano जों puja thangkon ma chabuli angke ba haini bagai nai जों baidi angko phage bano tori nakta tinini video sangeng snai belai lebeleng suka momo rok chawiya kawina thusinai tabo 11টা baji tongkha जों nogo phaimani 10টা 40 rogo phaikena এখন nogo sobai 11টা baji khalba haini bagai hor bangkhangke hingke tabo hingka momo rok chawiya khe thusinai ta hingke tinini video sonong snai narwai next video malnai bye bye tei sabsabo berai kha comment khe sari.